Ada sing masujid. Dia mana kéweh. Bes dumak magaman. Sang ngigel. Itu sodang, ada sodang sedang gaman. Muni kan sebenarnya ngamelan. Tuh, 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 coba. Ibu pecahan dulu, biasa. Tuh, tuh. Pecahan menit, Pak Gusti. Si lentong. Lentong udah belah gitu, belah. Tong, cek, cek, cek. Ini yang sulit. Di depan tuyul. Oyong, oyong, depan kendang, oyong. Itu orang kangkung aja. Keras gedé. Muni kan. Pak, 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 jén. Jadi, gangsuné pang manggo, jén. Coba. Pak, pak, pak. Ah, coba. Mundur kan tuh kéwék-kéwék. Barang aja nasi. Barang aja nasi. Pak, pak. Jangan, barangan. Jangan, pak, pak. Rasa, jén. Aduh. Oné, oné. Tuh, tuh blok aja mah tuh. Barangan, barangan. Congah di dia. Igisan nek tawa-tawané belah. Lu ngedéngang belah. Kelentong aja, jadi sing mendingan. Rasa nih, paman sumbangan, rasa. Dek, itu menjadi dong. Serat kena sari manis. Ada kerasa udah mesti gong lunas, cek. Aduh. Barangan dong, barangan. Aduh, dipelih dulu, konden. Tel bungutnya makin dong, pelih. Bang Haji, Bang Haji, Bang Haji, ya. Mula ke ngelah setelan, kenapa? Ke pura né, gamel né gitu. Kamu nanya, kamu. Aduh, jauh deh ini. Luar biasa nih, baru. Bumi tenget. Bumi nak ujan. Jani nang. Ngiriang karya tenget mula kénten. Apa yang ada hilang. Kambing hilang. Wau énten kerauhan ini. Yang asal nulih kerauhan nak trauma. Rumah saya asal lubung datang, sorot kéné-kéné, nak kerauhan paling sing malu, malu mulai, apa cedok, ya. Pura dadi, rumah datang, pura ramé. Pura dadi, ajak bedik, ajak 21 dadi. Enggak jam 16 kerauhan. Jam 5 masih sengkengkeng, caranya terpaksa milu kerauhan. Daripada sing mandoman. Ané kerauhan di rumah saya, pasti cewek-cewek, bajang-bajang, tamat SMA, tamat SMP, kerauhan. Kerauhan ini patuh-patuh, menéang lima, wah, konyang gitu. Salbuk ginjal, udah sai, ban, luar biasa. Ketak perasaan saya, kéngkén jadi caranya bilang 6 bulan, teragat itu pas ketak perasaan dia pura-pura kerauhan, iya, dia bener sadar dia, gizi bang dia cewek. Giliran jadi. Bang Jana ngisi, wih, makan lupa sing nyak sadar, makan tirta sing nyak, terpaksa pecik Bang Jana. Ini banyak, ini jadi pecik Bang Jana, seret, asal pecik kerasa, cek, ya. Berarti benar itu. Pecik Bang Jana, cik, oh yes, dong kerauhan. Cewek bangsat. Kaman jani nak ada penonton, bu, ewa. Cuma ada apa, ada berangkat suwung, dan sing misi rauhan, sing misi watangan, sing misi calonarang, sing ada balih. Wayang cemplong mangkin wénten di Taman Bali, wayang cemplong aja pat balih. Mangku lanang, mangku si, kian dong ya. Sakit hati pergi dong. Info nyak ramé kena suksma pemangkat, kayak aku suksma pemangkat sampun ledang nonton luar biasa. Yén sing nama pedadapan gumi sugih. Tongos encak sing lah. Baru ibu ini datang ya, Kanjeng. Bu, ini masak-masak. Oh, wénten, oh, wénten, wis umum. Wih, langsung lurus ke siap ya. Lulu ini sarung gunung batur. Oh, ini wis umum. Artinya umum tuh engkén kan dadi ngencek, dadi mekecuh, dadi mukah, dadi. Cik. Gamelan. Nggih. Nggih. Ini kan gamelan lebih sering boleh gitu ya. Berarti Anda ragu-ragu dengan penampilan saya. Nah, tuh, betul, kéngkén. Banyak menggambar apa sih? Jangan coba-coba dengan saya. Nah, ya gitu, ada penabuh, penabuh itu duag-duag menggambar. Tawang ya, apa pesu gitu. Penabuh, duag-duag, logika. Logika kan? Berpikir seniman legend pesu magambaran apa sing? Apa ke jemak gambarané? Jemak angklung, mapan ada calonarang. Udah masih jemak angklung aja. Berpikir ya, penabuh. Berpikir ya, kan? Kembali nyemakan angklung, berarti anak ngadakan anak lupa yang lan bangkrut. Good! Ini kan garap. Bagus. Pocol mau garap. Tontonan ring pemedek sareng sami. Tumben tiang ayah nagih garap. Oh, kan Calonarang, semi Calonarang, sing ada bangké. Oh, ini sing ada bangké. Nih, sing ninggal berita, Ci. Hah? Sing ninggal berita. Ninggal berita apa? Calonarang di Gianyar, pusatnya Calonarang, apalagi Pejeng Bumi Seni. Cang ngerti. Bang, yén Calonarang misi bangké, bo biasa. Bo biasa. Ini kan dari di Pejeng ini Calonarang misi calon bangké. Iya, calon bangké. Nah. Iya. Ya, kadang ci calon bangké, jantung orang calon bangké. Mana dia? Nih, berani bangké. Dadi wacangan. Oh. Ampura. Terus tadi ring produser, ring anu, apa namanya ya? Pura pusat, pura désa, Pedabdaban. Pedabdaban. Ya, bahasa orang Pedabdaban. Pedabdaban. Apa sing ada bangké wacangan kampung. Lawagang ring pemedek sané wénten wengi mangkin. Ampunang titiang ikang sombongé. Mangkin titiang ayah. Dados wacangan. Kedamel siap-siap lakar ngarap di Pétruk. Takut ya, alih léak Pejeng. Bumi tengah ini dulu gitu. Tuh kan berkerapan. Tuh gedé di itu. Ya, cang sing takut, cang. Iya. Ya kali. Dong orang nggak ada apa, anu ada api. Di apa di Pejeng, di itu orang. Di bumi Pejeng. Aku udah léak. Mai jani. Ama. Pétruk. Oke. Tukang garap yang gedé. Tukang damel sentimen. Sentimen lagi. Garap Pétruk. Oh, maru ujung, ujung. Surya apa? Oh, ada pempadang pinceran. Oh, di sini poros. Ya, kekalangan ini nama, oh, cang apa? Jawa berdua, kulit sini keriput, isi sini betik, angales sama. Cang apa, sini lengah. Ane ngundang ya? Cai. Cang ngundang. Mun? Ada ane ngundang. Sing amah, ane di sampingnya amah. Sing léak pengeng adanya. Léak sing lagaé. Dong orang mara melajah. Yén mula kerahan, yén warisan. Ada léak. Mai jani kelakahan yang ayah. Ring pura désa Dadapan. Apan bejak masako, sekobongan dari lo. Reren, reren, sing galak. Sing galak, main. Sing galak, main. Karena bangkéné mau metekan jadi sundang, karena bangkéné mau mejujuk. Bangké mejujuk, jani, jak rebut. Pétruk. Ane ci takut. Apa sabukan? Hah? Mangku Teja anak buah. Mangku Teja. Makanya Bandung menang léak. Mai sekali ya, jadi cing Mangku Teja, nu cenik, Mangku Teja. Léak Bangli ini Mangku Teja, cak sing belajar. Ane belajar cang apa? Apa? Né, ado, dodo. Ada kok ane ngabek bahan, ngabek kau, né. Nyén. Dék, Ruk. Oh, nang kerajaan cang. Nyén mana Déwa Dodo? Nyén mana Déwa Dodo? Hah? Déwa Dodo ini. Déwa Dodo. Tuh, Bu. Hah? Ini aman, nih. Oh, ini. Déwa Dodo. Déwa Dodo ini nek temen melayangan. Apa? Temen melayangan. Adi melayang. Dodo makanya abu. Abu. Dia bilang mundur. Sing itu wanén ci undang léak, mai. Jadi seken di kuliah, mai kudu misi undang-undang léak itu biasa nggak ya? Biasa nggak? Mai seken léak jadi. Cang bani undang léak. Udah bani ci undang léak. Angkel bani. Apa mau kado? Di rame ini cang bani. Di yang suruh ngigal ampura. Cang nu demen hidup ya. Ada yang seken wani. Ah, biasa. Orang merek. Lah, Pejeng, mai menang itu dan ini berarti kalah. Itu aneh, cang. Ada rame. Rame. Oh, iya, bisa mikir aja, cang, tahu nih, ya. Betul, nak itu. Dan tadi tuh ngigel ngundang ya. Mun? Awak nu demen hidup alih, pasawitan alih, nyamuk rayu. Cang menang cang di ramé biasa kan, pas di ramé né cok mencak orang kan. Neng sungai di dia bicara cak pinter. Yang gitu. Eh, tapi liu mula penggemar Pétruk ini. Liu. Liu, ibu-ibu baru, baru kali ini konyang ya, Pak Api itu. Eh, foto, foto, aduh. Pak Pétruk nu itu kan mau mati. Foto, foto. Ané ngabang témpé, ngabang tahu, ngabang. Ya, anu nyanyian wayang jani ya. Oh, marah aja mau foto. Wayang, wayang. Aku témpé, cak serai, cak telo, cak. Bos lah, buang tebing. Karena agono itu di kota, tapi kan pelayanannya luar biasa. Penyanggané luar biasa, cang akui. Hebat. Biar tumbén cang main, pidan luar biasa, pidan kéngkén. Pidan, ayo main. Luar biasa. Oh. Uling di Saman Tiga. Oh. Kadang bawa kajo. Banding sama ciring, kadang tadi api tun kauh. Ini mabar. Tidak masyarakat. Sing deleng, ané anak milenial, anak masih imutan. Ané level cang, tidak kéngkén. Kéngkén. Tidak masyarakat drama gong. Oh. Sing deleng tuh. Drama gong. Apa ada jalan ke sana, drama gong. Misalnya kalau jadi wali di pusat, wali di pura désa, drama lima pidan. Pidan. Oh, jadi ini sih anu ini dari gong-gongnya ya. Tukang sound system. Anu, gong. Oh, ngayah. Ijo. Oh, di produser. Beres. Gong Aji kena penggemar anjing. Bacang lékék kuluk orang. Si, kenapa penggemar anjing? Apa yang penggemar anjing? Liu. Ini orang kuluk. Gong Aji nak liu, bung asu di pura. Oh. Gong Aji dog ler. Apa? Gong Aji? Gong Aji dog ler. Karena Gong Aji dog ler, dog ler. Alih pergi numpang perjanian, makanya mau jani. Tuh kayak mau jani, oh, mau jani nggak buat ipis sing mau. Mau. Duh, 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 duh. Aduh, duh, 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 duh. Wih, lah, jangan pada bangkung, Bang. Alih, dendruk. Nah, motor. Artinya ramah tamah semeton ini. Mulai semeton dijang, yang budaya kan kucing dijang, ring, dan hadapan. Rintangan atau dijang, duaning wénten puniki. Déwa Dodo, Déwa, Déwa Dodo. Kaum, nika anggén dijang, pasabidran, coba Déwa Dodo, berlarang. Tapi bodoh sayang, apa sayang, cang, ada mau payah. Hah? Eh, Kak, nih aman. Apa? Apa? Ya. Kopi, kopi. Apa kopi? Oh, téh. Ya, kopi apa jani, Bang? Téh, téh. Apa téh? Kenapa? Jening. Apa dong? Arak. Ngomong datangé. Oh, berarti si punya nih. Eh, dong, mau bilang lu lah. Ada yang duduk si punya. Eh. Iu minum. Belum punya. Belum motor, tak si dua, berarti si punya. Dia orang punya. Punya si. Eh, batak inyun. Batak inyun modelan. Artinya kan ramah tamah itu. Hah? Ramah tamah penyambutan semeton ini. Luar biasa di dalam Reno Reno, apa namanya, Jeruk, Orin, PKK, mau jani, Jabatan Puniko, jani Wénten, iki ring hadapan, suksma Indonesia, kita nembe ngaturang ayah. Wé panikan Gong Aji, Sindawang. Kira dijang kecunduk, ring iratu-ratu sareng sami, Kéwanten mangké titiang sampunang anak-anak muda, anak coba tolong. Begitu mama harap. Betul tak apa, Kak? Anak boleh menggambaran gitu, tapi sesuaikan dengan protokol. Artinya penyangga hebat, hebat. Jangan ngerti, gitu. Marung, marung mejetol gini, Bu Wedang, mengenap langsung dia dulu satu. Beli, beli, aduh, aneh ini kan, kaum, kambing, ya, mengenap satu. Artinya, ramah tamah semeton ini luar biasa. Penyangga luar menangun, yakin kadi mangkin apa mangkin sukses. Karena persatuan semeton dari besik sangkep niku mangkin rahayu. Memang persatuan, persatuan, walaupun beda pemikiran, saja. Satu apa yang menjadi terbaik itu didukung oleh semuanya. Oh, anu teman kita. Nah, tuh hebat. Sing ada orang cai paling cai anak muda. Hah? Sang orang tua. Hah? Kerja sama yang baik. Anak punya kelebihan, Ayo. Pasti ada kekurangan. Saya, orang tua, punya kekurangan, tapi kelebihan ada. Tolong kerja sama yang baik, anak muda dengan orang tua. Kerja sama yang baik, tanpa kerja sama yang baik, tidak akan sukses apapun kita laksanakan. Ya. Jadi gini dulu. Hah? Saya ngajak sini ngatur ayah. Hah? Di jagat Kalianget. Apa? Kalianget. Buleleng. Ini Buleleng kan Kalianget. Dong sing orang Buleleng Kalianget. Kalianget. Di jagat Kalianget iring sapamargan Ida Sang Hyang Pakulun Déwa Kaleran. Tuh. Déwa Kaleran. Déwa Kaleran. Aja, Déwa Kaleran. Yén lon, Déwa. Ini Déwa Dodo ada. Déwa Dodo. Yén kangin? Déwa anu, Déwa Belanglut.